Sorkar pen Assam angkang along kedo kedukdet arat atum an isan kecho longle pen sungsedet nangji pura achiklo jonvang kedukdet arat aphan inut along pen sanglin pho akejoi pen piponlo. Bonta Phuloni LAMPS along abangke kedukdet arat atum aphan sang kipi inut along pen ilin asang kethandun alam lake lam kimi kalilo. Phuloni LAMPS along sang ilinlin kethandun pu alamthe abangke sang ke-endunvek arat atum along pen arjupon longbomlo. Bonta non apor ahut abangke rat atum lang kethe pen ajok choklem chodam akesung do pura Assam sorkar atum rat aphan mathaponsi chiklo jonthom apharman ephongvet kipidetji aphansi hukum pilo. Bonta Phuloni LAMPS along abangke sang kipi kechokche pu alamthe arjulong pen APHLC rat chari asong atum adim along an palidunsi lang charidun. Bangso ahut LAMPS along shareholder atum abang amethang kechokche aputhak jakong thurham pen ajok suluk sodak angdeng an nangkeleji ansi nangdokoklo. Yang longke, konama corruption pulote jongmelo. Jonga itum jonga, jonga ne kali jonga. Jonga na. LAMPS aru Nahang to choklo phe. Lako party bandar ke ante. Jahang choklo phe. Food and Civil Supply under. Food and Civil Supply ko, kona under wala. Corruption under bo. Corruption under bo. Vigilance kali mati. Nando party bo. Party dum nando. APHLC rat chari asong atum kedun pen ahok alamthe kehekdun akajok shareholder atum ari chimun kejong kepangtang aning kachepathi pen itum chingki nang pulo ke pusi ningjeponlo. Arju-ik tha bangso alam. Aru order paklanglo, order paklanglo tha he. Nang order paklanglo. Nang itum order paklang chine. Sign, sign itum order paklang. Nang kangthanji order atum nang le ani siha. Nang itum order paklang chine. Sign, sign itum order paklang. Nang itum order paklang chine. Sign, sign itum order paklang. Bangso along itum chingki nang pu alamthe abangke kopilo kachingkipo. Netum kechokche dokoklo apotsi mo chingki chethan pen pangsamrilo nang putong chingkilo nang pu kaningjelo ma. Shareholder Pronason Rongphar aning kithi pen kaningje alamthe arjupon-ik sinang. Nang kangthanji order atum nang le ani siha. Karbi Anglong monit lo, authority ke. City and State ke Karbi Anglong monit. Oni la sang than po nang la. Malo sang order nangpike. Malo sang order nangpike. Kang bhoni ma. Ya, mo sang shortage. Shortage nangpi ma. Bang government nangpipo nang. Government bata kang nangpi. Halapu Phuloni LAMPS along sang kipi kechokche lapen sang kethandun alamthe lapen ko-ansi sang kelong nangjima la-an kelongponpe alamthe sang ke-endun arat atum pen chethanpon rinti. 96. 96 kg velo. Mane sai, ko-an 1 quintal ko-an kelong ningke? 5 kg. 96 pulote, puna sari, 9 kg bang thanpon lo bo. 94 kg ven non kelong. Latum hai kachingki aru le chingki ta kele ke lan velo. Than pakan nangli, than pakan. Than pakan. Dei, ala nangli kelong nangji ateng pen. La 1 quintal 5 kg kelong nangji ateng pen longlo ma nang? Longlo ma? Longle. Longle. Kelong ke. Longle. Halapu rat aphan sang kipi kechokche aputhak Bidya Sing Rongpi pen chekobirponsi Food and Civil Supply pen nangkepalesi kechokche alamthe chepaklangdun. Quantity kelong, hala benefit atum pen hisap po, calculation po, calculate po. Lasi asap su pen ke, adhu pen ke, kene than nangkok ti lapen. Quantity kelong, hala benefit atum pen hisap po, calculation po, calculate po. Lasi asap su pen ke, adhu pen ke, kene than nangkok ti lapen. Quantity kelong, hala benefit atum pen hisap po, calculation po, calculate po. Lasi asap su pen ke, adhu pen ke, kene than nangkok ti lapen. Bangso along jongsi langdam pulote Diphu rongsopi along pen danglok Karbi Anglong, West Karbi Anglong angkangpi aphan sang kepale kechok-et pile koson pensi Phuloni LAMPS aphan abangke sang kepale kechokchedet titilo. Sang kepale jongsi aphai chokche pusita chiklo ejon jon ansi chokchedet tahai. Bonta ningkan kangthim amat ke Phuloni LAMPS aphan sang kepale kechokche lapu kalidet tahai. Bonta sang kepidun abangke achiklo jonvang setame inut along pen sang ilin kethandun alamthe ke longponlo. Halapu sang kipi ahut beneficiary atum aphan sang kipi alo kipidunde pen danglok ration card along sanglin ko-ansi kipidun ma laso angthek ketokdun amatsi ave. Alo dak ketok chedet ke. Tok neng dak ke. Dak ke, dong halaso pilo. Kepilo slip pipedet ke. Slip pinai. Ako dak tok vek nai entry aphansi lake, no? Ration card. Laso book ke hedi. One an na ke nang slip. Oh, itu finger slip. Pilo ko tok la, pilo la. আৰু finger slip দিয়াৰ পিছত আৰু মানে ration maintenance কৰিব নালাগে। এইখিনি লৈ গ'লে হ'ল। Lake, lake, bang, bang. Kolom dolap lo mati. সামগ্ৰীৰ নাম। Ha? Tok le choi lo. Kopilo tok, tok hai de. Ha? Kopilo tok hai de. Non lake dulu mati. Neli si ko dak, dak kopilo. Neli si neli. Neli nong 5 kilo mati. Oh. Neli nong 5 kilo 15 kilo mati. Tok nangli nangthalam neli kroilo. Lalo, dak si ke dak tong det ta, dak si pala. Ali neli nangli nang lang lang ta kroilo. Dak la, so, kolom di kolom. Kolom. Poriman pu dak tok, ho. Ala bini kusi tum bisi ho je bang pho jang je, nana sang kusi ho, sila to jang. Te non kita pivet dek ko. Kopilo laso aphan, vai ke. Laso arleng pi, ladak arleng pu ko nang lo ya la. Laso ateng pen pulote Phuloni LAMPS along sang kipi atum ration card along kopi athesi ration card along sang kipi aphai ketokdun haihedetlo. Mate sang kethandun pu angthek klangdet ma putong kachephere pen tong tokdun haihedet ma puta karju alamthe nangklang. Lasi bangso aputhak KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen Phuloni LAMPS along sang kipi kechokche pen keduk arat atum akhi kangsipdun aputhak lang charidun asonte mesenji. News report, KTV News. Oni la sang sang than po nang la. Malo sang order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Kang bhoni ma. Ya. Sang shortage.